Sampai 10 menit sampai 11 menit matiin. Kalau matinya baru 5 menit. Terus semuanya aja nggak apa-apa. Di belakang.